Sakhamya wngjak Ambasani Tiprasa koktwma thumnai Monish Debbarmano 50,000 rangni chubachu rwkha Agartala Press Clubni achukphang Pranab Sarkarno khobwi koktwma thumnairokni kaisa team. Aswk bini logio manjakha Tripura Electronic Media Society ni tangphang yakchu Surojit Pal, Khumulwng Press Club ni tangphang eba Agartala Press Club ni adong Ranjit Debbarma tei Tripura Journalist Union ni tangphang Samaresh De. Satai kwlaio kwdwkma sal romwi kaisa bemar manjak tongmani Ambasani koktwma thumnai Monish Debbarma. Hamnani bagwi nango kaisa operation. Aboni bagwi nango kwbangkuk rang. Phiyaba nok nukhungo aswk chukya wngma bai belai kheno jwngjalo kwlai tongmani. Abai jorao Tiprasa koktwma thumnai Monish Debbarmani medical treatment tei kaham kwrwng khe sakam painani bagwi swkangni simino naikolmung rwui tongmani Agartala Press Clubni achukphang Pranab Sarkar. Puilani simino dal bidal chubachu khlaijakha. Raksala haino hai Agartala Press Clubni achukphang Pranab Sarkarni twidulmung bai Ambasao thangwi sogwikha koktwma thumnairokni kaisa team. Aboni yagulono bini sakham naikolnani bagwi 50,000 rangni chubachu yapharjakha. Aswk chubachu khlainani bagwi swkangwi phainairokno hambai yapharwi kok sakha Agartala Press Clubni achukphang Pranab Sarkar. Abo hai kheno teibo sakha chukya jorao khoroksa tei khoroksani logio basa manani abo belai kheno nangkukmani. Phainai salo bo abo hai khe je mansak rwjaknai chubachu hinwi sakha Agartala Press Clubni achukphang Pranab Sarkar. আমবাসার সাংবাদিক মনীষ দেববর্মা, ওর হাতে হঠাৎ করে অ্যাক্সিডেন্টের মতো হয়েছে, যে ওর হাতটা একদম এই জায়গাটা আলাদা আলাদা হয়ে গেছিলো, ঝুলে গেছে। এটা একটা বড় অপারেশন লাগবে, না হলে হাতটা কেটে বাদ দিতে হবে। তো এটা একটা আমাদের জনজাতি ভাই, তো এটা একটা বিশাল চ্যালেঞ্জ আমাদের কাছে। যদি হাতই চলে যায় একজন সাংবাদিকের, ও কাজ করবে কীভাবে? ওর তো এটাই জীবন জীবিকা। এই জন্য আমরা সবাই অনেকের কাছ থেকে আমরা সাহায্য নিয়েছি, আমরা সবাই মিলে সাহায্য নিয়েছি। আজকে আমরা 50,000 টাকা ওর হাতে আমরা তুলে দিয়েছি এবং ওকে আমরা প্রয়োজনে আমরা দিল্লিতে পাঠানোর ব্যবস্থাও করব। যদি কোনো অসুবিধা হয়, আমরা ওর হাতটা অপারেশন করে যাতে ও আবার কাজে ফিরতে পারে। আমরা বলেছিলাম যে মনীষকে আমরা কাজে ফেরাবো, এই জন্য আমরা এই কাজটা করছি। মনীষ যাতে আবার আগের মতো কাজে ফিরতে পারে, সেই কাজটা আমরা করবো সবাই মিলে। এটা আজকে আমরা মনীষের পরিবারকেও বলেছি এবং সবাইকে আমরা এই বার্তাই দিচ্ছি যে সাংবাদিকদের পাশে আমরা আছি, সারা রাজ্যের সাংবাদিকদের পাশে আছি। আপনারা কখনো কোনোভাবেই ভাববেন না যে আপনারা একা, আমরা সবাই মিলে আপনাদের পাশে আছি। Aswk Agartala Press Clubni achukphang Pranab Sarkarni logio manjakha Tripura Electronic Media Society ni tangphang yakchu Surojit Pal, Khumulwng Press Clubni tangphang eba Agartala Press Clubni adong Ranjit Debbarma tei Tripura Journalist Union ni tangphang Samaresh De. Bureau Report, Chini Khorang.